Ond yn ôl at y Cestyll, fe nath yn Normaniaid godi Cestyll, mas o beth yn y godon o'n nhw gynta, chi'n gwybod? Cefyd? Dim gynta, dim gynta. The clay? Na, dim gynta. Pren? Pren, ie. Yeah. Mas o bren o'n nhw'n codi'r Cestyll gynta. Ac yna, gyda'r amser, o'n nhw'n codi'r gwalydd Carreg ac yn newid ffyrdd y castell. Ond, I chi wedi enwi tri castell pwysig iawn nawr. Dryslwyn, Dinefwr a Carreg Cennen. Oedd y tri castell nawr wedi cael eu codi wyti'r un pryd, nid y Normaniaid na'r Saeson gododd y castell na, ond y Cymru gododd y castell na I hunain. Ac dyna beth sy'n gwneud y tri chastell yna yn bwysig. Pwy chi'n wedi clywed am pwy ath ati I godi'r castell yna? Gododd y castell yn Aberteifi hefyd. Un castell Cymraeg sy'n Aberteifi hefyd. Pwy? Chi wedi clywed am Rhys? Os mae Rhys yma gyda llaw? Os? Sawl? Sawl Rhys yma? Dwi'n ti? Wel, enw da gyda me. Enw da. Wedi enwi ar ôl yr arglwydd Rhys. Rhys oedd yn Rhys ap Gruffydd oedd I enw fe. A Rhys ap Gruffydd oedd yn byw yn yr ardal hon ac I brif gastell oedd Dinefwr ac Aberteifi. A'r cestyll eraill oedd yn bwysig iddo fe oedd Dryslwyn a Carreg Cennen. A'r ardal yma oedd yn cael ei adnabod y pryd hynny fel canolfan annibyniaeth Cymru yn y cyfnod hwnnw. Yr ardal I chi'n byw yna oedd yr ardal lle roedd yr ymdrech dros ddyfodol Cymru yn cael ei ymladd yn galed iawn yn y cyfnod hynny. A'r cestyll yna yn bwysig iawn yn yr ymdrech honno.